Pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 3:55 PM. Maupay nga kulop sa iyo ngatanan. Asya ini an mga balita yana nga oras. Paranas LGU, gin-turnover an climate resilient public toilet sa Barangay Maylobe. Detalye, pamatian naton matikang kan Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gin-turnover san LGU Paranas an usa nga climate resilient public toilet sa Barangay Maylobe para maparig-on an serbisyo pankalimpyuhan sa lugar. Gintindog an pasilidad komo baton sa panginahanglan san komunidad san malimpyo ug safe nga public toilet, linabi na sa panahon nga makusog an pag-inuran ug may kalamidad. May-ada ini tulo nga cubicle nga magkalain-lain para sa kalalakin-an, kababayin-an ug persons with disabilities para masigurado nga permi abilable ug magagamit san ngatanan. Gindisenyo an public toilet para kayanon an bagyo ug baha, samtang ginpoproteheran an lokal nga ginkukuhaan san tubig kontra sa kontaminasyon. Komo parte san sustainability features, may-ada liwat rainwater catchment system an pasilidad para makabulig sa pagtipid san tubig sa barangay. Ginbutngan liwat ini san rampa, handrails, grab bars ug mahayag nga light para biskan gab-i, safe nga magagamit san mga PWDs ug senior citizens. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Para sa aton katapusan nga balita, Northern Samar Youth Welfare and Development Code aprobado na san gobernador. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Mas ginparig-on san gobyerno probinsyal sa Northern Samar an papel san kabataan kahuman aprobaran an Northern Samar Youth Welfare and Development Code, usa nga landmark nga polisiya nga nagtutuyo himuon aktibo nga kasugbong an kabataan sa pangobyernohan ug pag-uswag san probinsya. Sa ilarom san Youth Code, gin-establisar an Provincial Youth Development Council ug usa nga multi-sectoral convergence san youth organizations para maparig-on an koordinasyon, partisipasyon ug representasyon san kabataan sa mga programa san gobyerno. Nakasurat liwat dinhi an pagtindog san youth centers nga magseserbi nga sentro san leadership training, skills development, ug capacity building. Ginsisigurado san ordinansa an proteksyon sa katungod san kabataan, lakip an access sa edukasyon, serbisyo panlawas, panginabuhian, ug luwas nga digital spaces. Gintatagan duon liwat sini an gender equality ug an inklusibo nga partisipasyon san kabataan nga may kapansanan sa ngatanan nga youth programs. Labaw pa sa benepisyo, gin-aaghas san Youth Code an kabataan nga buhaton an ira responsibilidad komo aktibo nga miyembro san komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Asya adton kabug-osan san mga balita yana nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News